Ki dkhot ka VDP ka Dorbar Chnong Wahiajer da mih ki wow maham ya kawa yah kari wa lai lyngba u surok chnong Wahiajer, wa ym hoi u pynher ki palat ya 40 kilometer chi kynta, u pynheh sur, wei wow noh jhep napoh kari charud surok ha ki bynta wa hap hapoh u pud u ang ka chnong Wahiajer. Da khang leh wow buh da ki LED light ha ki kari, ym chah leh u yeiñ ki kari dei miet hapoh ki thaw wa dum, u chong dih kiad, u biah yit yong wa kiwi kiwi de. Neiliang ka VDP ka chnong Wahiajer kam i dak wow pynche chaphang ini waroh, ynne i step da mih ki wow sam leh ki kot la kdop cha waroh kiwa yah kari, yow tip ki wow bud kyndon, wei wow yakrehlang wa ka chnong. Ka VDP chnong da ong kawa lada chem ya kiwa yah kari wa leh pyrchah, daw pynchitom ki katkam ki kyndon chnong, wei daw leh ya wa emkam. Krong, krong ka tu ka jok, krong, krong ka tu jok na.